Razumiješ? I tris. Krava. To baš i nije neko muslimansko ime. Dođu, Treba je pogoditi ime. Šanulja. Umenka. Come here, girl. Gordana. Come on, Elsie, come here. Dragana. Šta je Turska jebote, a? Ekreme! A nije ovo konju krava. Ekrema! Dođi dačika velja popis! Za popis svetak! Ekrema! Danijela. Jovanka. Jovanka. Ajde, Mona, ajde. Jovanka. Jovanka. I onako me Kjeva dojila pivom na cucu.